Убаастабыллаах аҕам саастаах дьонум, бүгүҥҥү аан дойдутааҕы бырааһынньыккытынан Үөдэй дьаһалтатыттан уонна бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ куруутун махтанабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, күүстээх санааны, тулуурдаах буолун. Оҕолоргут, сиэннэргит үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар, дьоллоох буолун. Вечерка культура киинин үлэһиттэрин аатыттан Үөдэй Бит нэһилиэгин аҕам саастаах ытык-мааны дьонун бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ону таһынан эһиги баар буолаҥҥыт биһиги эрэллээхпит инникигэ бу тумус курдук туттар күндү дьоммутугар эһиэхэ баҕарабыт оҕолоргут, сиэннэргит ыраас истин сыһыаннарыгар уйдаран, тапталларыгар бигэнэн уһун дьоллоох олохтонуҥ диэн үтүө санаабыт үтүмэнин эһиэхэ аныыбыт. Дьоллоох буолуҥ, күндү, аҕам саастаах дьоннорбут. Уважаемые односельчане, люди старшего поколения, с большим уважением хочу вас поздравить сегодня с Международным днем пожилых людей. Так много прожито, пройдено вами. Ваш жизненный опыт, ваш труд неоценим во благо развития нашего села. Работая или находясь сейчас вы на заслуженном отдыхе, вы даете важнейшие уроки жизни. Справедливости учите, добре, нести ответственность за свои поступки. В этот добрый день я хочу пожелать вам всем здоровья главное, долголетия, сил, терпения. Пусть вас радуют ваши внуки и дети. Пусть каждый день приносит вам больше радостных дней, счастья, благополучия в семьях. С праздником вас, дорогие наши пожилые люди, люди старшего поколения. Үөдэйбит ытыктабыллаах аҕам хаас көлүөнэ дьоно. Эһигитини барыгытын бу бүгүҥҥү бүтүн Россиятааҕы аҕам хаастаах дьоннор күннэринэн иирик-истинник бэйэм ааппыттан уонна оскуола коллективын аатыттан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну, туох баар бары үтүөнү, ыччаттаргыт, оҕолоргут, сиэннэргит барыгытын үөрдэ сырыттыннар, бүтүн дойдубут үрдүнэн эйэ, дьол уонна нус-хас олох олохтоннун. Күндү убаастабыллаах аҕам саастаах дьоннорбутун бу бүгүҥкү кырдьаҕастар күннэринэн итиитик-истинник долгуйан туран эһигитини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна баҕарыам этэ эһиэхэҕэ олох ыалдьымаан, доруобуйаҕытын мэлдьи көрүнэ сылдьын, оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит тапталларынан, ситиһиилэринэн мэлдьи үөрдэ турдуннар уонна иһитини олоххутугар мэлдьитин кынаттыы турдуннар. Кырдьыман, ыалдьыман, мэлдьи сүүрэ-көтө сылдьын, кыһалҕа диэни билимэн, ыраас халлааны бары этэҥҥэ буолуоҕун. Поздравления принимайте в день прекрасный от детей. Пожилым желаем счастья, мира светлых, славных дней.